Mejuah-juah, salom, salam sehat man bandu kerina, Moria si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Meriah ukurta paksa enda banci ka kita ngelakoken PA-nta. Anem gia tetap denga silakoken secara ingan kundul pedauh-dauh, tapi tentu la ngkurangi kehamatenta man Dibata i bas kiniulin penembahan silakoken kita pe. Sebab ersada kap pusuh ras ukurta, guna tetap mpermuliaken Dibata, bage pe ersada ketedehen ateta guna ndatken kebenaren katana. E maka marilah ersikap kita, guna bengket kita ku bas PA-nta, mari sipenangkih ende-enden pujinta man Dibata, i bas kitab ende-endenta nari, ende-endenta nomor 244. 244, siendeken ayat 1 ras ayat 3, ayat 1 ras ayat 3. Nusur min o Kesah Tuhan, bengket ku pusuhku e, maka kata si nisuan turah ras erbuah pe. Kam i bas Dibata nari, kepkeplah ukurku min, pasu-pasu pendahin, maka aku genduari ndaram tuah si tetap, alu ate si telap. Rah mbadia ras penudu, dalin kegeluhen e. Ajar kami maka mubuk kami arah Kam kepe. Lam ersada ras Dibata, maka aku tutus e. Rembak min ras Kristus pe, semedungna lanai lapta. Haleluya, dat puji, asa lalap padumi. Marilah ersada kita i bas pertotonta, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda, Tuhan, reh ka kami ku adep-adepenNdu. Lako mpermuliaken Kam, ngataken bujur semengkah ate pe. Sebab malem ate kami, i tengah-tengah erbage dampar kegeluhen kami, termasuk perbeben kami pe. Kami tetap ndatken kesempaten, lako ncidahken kesikelen ate kami tutup nggeluh rembak ras Kam, ras metedehna ate kami ndatken kebenaren kataNdu. E maka, anem gia la kami jumpa penempak ayo pulung ras-ras. Tapi i bas ketedehen ate kami, Bapa, er-PA kami gundari, guna ndatken kebenaren kataNdu. Tuhan, nehenlah pusuh kami, ukur kami, si ersada guna kemulian gelarNdu. Janah i bas kami ngelakoken PA enda, erpengarapen kami bas kinimenturuken ukur, gelah KesahNdu si Badia nemani kami, ngerajai gajari kami, i bas ndatken kebenaren kataNdu. Gelah banci bagaloken kami, tamaken kami pusuh, ras ipaken kami bas kegeluhen enda. Mari pedauh Kam perukuren-perukuren kami si la ngena ateNdu, ras kerina si ngganggu kami, gelah Kam saja dage ibegi kami ngerana erbahan PA enda. Dingen ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Moria si kelengi Tuhan, Kata Dibata, nats si jadi bahan PA-nta sekalenda enggo iaturken, rikutken almanakta ntah pe bimbingenta, ibuat i bas kitab Ester. Ester bindu 4 ayat 12 seh 17. Ester bindu 4 ayat 12 seh 17. Mari sibuka bahan PA-nta enda, gelah ras-ras kita mperdiatekenca nasta enda. Bagenda kap isuratken. Kenca ialoken Mordekai kata Ester enda, itenahkenna ka mulihi kata pertenget enda nina, "Ola iarapkenndu maka kam sikapen asangken kalak Jahudi si deban erkiteken kam ringan i bas istana. Adi sinik pe kam i bas paksa-paksa si bagenda, ugapa pe reh nge penampat man kalak Jahudi tah i ja nari gia. Janah kalak Jahudi e la banci lang selamat nge, tapi kam uga pe mate, janah keluarga si tadingen bapandu imasapken. Banci jadi guna nampati bangsandu nge maka kam enggo iangkat jadi kemberahen." E maka itenahken Ester perkatan enda man Mordekai, "Toh, pepulunglah kerina kalak Jahudi si lit i kuta Susan enda. Ertoto dingen erpuasalah kam kerina guna aku. Ola kai pe pan tah inemndu telu wari telu berngi dekahna. Aku ras suruh-suruhenku si diberu pe bage ka ibahan kami. Kenca bage lawes aku ndahi raja, aminna gia e ngelanggar aturen. Adi terpaksa kin aku mate guna si e, mate pe labo dalih." Kenca bage, lawes Mordekai, jenari ibahanna kai si nikataken Ester ndai. Enda me kata ndai, topik si man ukurenta arah kita er-PA sekalenda e me megenggeng ngalaken perbeben. Enda me ateta gelah kita banci megenggeng ngalaken perbeben. Tapi guna seh kita ku bas si bage rupana, tentu banci kita nulih mpelimbarui kita i bas semangat kinigenggenggen i bas ngarangi erbagai hal. Alu ngenen uga Ester ngalaken keadaan situasi, ras kita pe kari dungna pang muat keputusen si lit i tengah-tengah perbebenta si erbage-bage genduari enda, terkhusus pe virus COVID-19 si langa erkedungen itangani amin gia proses vaksinasi sedang berjalan. Sekali nari mejuah-juah, salam sehat man bandu Moria kerina si ikelengi Tuhan Yesus. Kinata kegeluhen ngatakenca maka jelma enda labo terbene-bene. Nina bage kin, jelma enda labo terbene-bene, ras adi kuan-kuan kalak Karo nai nina, ula bahan gelar anak-anak si langa tubuh nina. Ula bahan gelar anak-anak si langa tubuh nina, selanga sieteh dilaki tadi bo, adi genduari enggo banci USG, enggo banci nen genduari, enggo banci eteh lampas dilaki ntah diberu, bas bertin denga pe bage kin. Tapi nai, di balik kuan-kuan enda, ula pedas erban kesimpulen kai pe nina bage kin. Adi senang kal siakap genduari, ula lebih e maka lit kang kuan-kuan kalak Karo ka tole nari ngatakenca, tawa ula tawasa, tangis ula tangisa nina bage. Engkai e, senang kal pe siakap kita genduari, meriah kal siakap, langa ka bo tentu terus bage kin. Uga kelekna pe perbebenta kiniseranta sada paksa, langa ka bo tentu bage rasa lalap bas kegeluhen enda. E maka, i bas kerina keberadaanta terlebih sela bagi ukur ndai, megenggeng e sada catatan bage kin. Kata-kata ndai banci kita ngenansa i bas kegeluhen Ester. Ester enda pe situhuna banci kataken i bas kitik-kitikna nari adalah orang yang sengsara. Lit perbebenna, anak melumang, pebelin-belin kalak si deban, Mordekai pebelin-belinsa gelar enda, enda bage kin enda. Tapi kepeken sekali nari la kal terbene-bene jelma nina ndai bage kin, janah tangis pe ula tangista nina, sada paksa kenca mbelin enggo singuda-nguda Ester enda, i bas pasu-pasu Tuhan, luar biasa ka mberu kal rupana, mberu rupana bage kin. Njile kal, njile kal. Ras paksa raja kidaram sekalak kemberahen, Sebab kemberahen ndube, kemberahenna ndube, enggo berkhianat, tedeh atena ndatken kemberahen si bagi ukurna, paksa iseleksi e, Mordekai si pemilih sampai persiapken sedemikian rupa, ternyata Ester terpilih jadi ratu. Ini kan cukup luar biasa, bagi kan? Dari orang yang tak diperhitungkan secara dunia, tapi tiba-tiba bisa berada di istana. Maka enda jadi pengajaren man banta kerina, terlebih kam Moria. Em ndai kuan-kuan kalak Karo ndai, ula ban gelar anak-anak langa tubuh nina. Ula kam, maka adi medanggel kitik-kitik nari, enggo ka sikap nari bene nari jelma enda, kita pe bage ka adi la jore gelgel nari orang tuanta, ula ka si paham, siakap ka, narsa lalap pagi bage la ka bage-bage kin. Sebalikna pe tentu bage ka. Oke. Siumputi Ester ndai. Kenca jadi kemberahen, tentuna meriah kal akapna. Tentu menjadi ratu seorang raja, tinggal di istana, ya, mungkin tidak perlu panjang cerita lebar, kam Moria banci ngkempangkensa. Adi sekalak diberu terpilih jadi kemberahen raja, mebage kin enda, em Ester genduari. Ester pribadi. Bangsa Israel pe bage ka nge i bas kegeluhenna, ngge kin? Ergalumbang kegeluhen, bagi ukur la bagi ukur, biasa saja, jadi. Kuan-kuan kalak Karo bagi roda gereta lumusung dasung teruh nina, bage tempa belaskenna nginget galumbang ndai, oke saja, Moria si ikelengi Tuhan. Kegeluhen Israel pe bage ka, lit paksana ngenanami kesenangen luar biasa, tapi pe lit ka paksa ngenanami perbeben. Paksa terpilih Ester jadi kemberahen, lit ka kalak si ercian ate, enda pe harus sialoken i bas realita kegeluhen. Lit saja rusur kalak si cian, kam megati si berkembang kal tengah kalak Karo nina ACC nina anceng cian, si kurak nina, ya, iakap kami labo kalak Karo si ACC. Kalak si la nandai Dibata, ngikutken perukurenna, banci cian, ngge kin, banci cian. E maka, nandangi kiniulin si idatken kalak Israel, termasuk Mordekai ras Ester pe, lit ka si rete cian, panglima ka, orang dalam, orang teras utama, lingkar satu kerajaan, Haman gelarna. Si ersura-sura ngkernepken kalak Jahudi alu carana sendiri. Alu carana sendiri. Janah enda pe perlu sicatat maka tutus kal ate kalak si ngkernepken e, tutus kal atena. Bage me rusur kejadin bage kin. Janah enda persingeti kita gelah ula ita mbiar bage nge. Setutus-tutusna ate si meneken kita, labo banci benen belinen kuasana, asangken kuasa Dibata engkelini. Kuakap perlu sigarisbawahi, guna seh kari kita ku bas temanta enda pe bage kin. Jadi, i bas tutusna atena, secara kai pe ilakoken nandangi kalak Israel, sada hal si iakap orang dalam istana ndai Haman pasti berhasil, e me adi isuruh kalak enda la nembah man Dibata si sembah ninina Abraham, Isak, Jakup. Tapi isuruh nembah jelma. Ai, pasti tondel ukur kalak enda, so sieteh kalak Israel pantang kal e sebab enggo bereken man bana Taurat si jadi gelemenna, anem jadi kang paksa-paksa nembah kang ia berhala, nembah kang ia man patung-patung ras si debanna, Nabi Baal ras si debanna, kena pernah kang kalak enda jatuh bage kin. Tapi Haman ngetehsa, enda titik lemah i bas bangsa Israel, labo kari nggit. Bage kira-kira, si inget ka tentu pengalaman Daniel ari, pengalaman Daniel ka i pembuangan Babel pe bage ka nge. Denggo pembuangan Babel pe bage ka nge, lakoken kalak man bana. Disuruh kari nembah jelma, gua pe la nggit ena, itu titik lemah dalam tanda petik, anem gia labo titik lemah situhuna, itu titik kekuatan sebenarnya, justru di situ kita ditantang bagaimana konsisten terhadap menembah man Dibata, bage me kalak si tek. Bage me i bas paksa enda pe, seh maka jadi me strategi si dalanken Haman ndai, bakal ndarat me ancamen si engkernepken kerina bangsa Israel. E maka idilo Mordekai me Ester si pebilinna ndube, si taruhkenna seh jadi singuda-nguda si mejile, mberu, la lit sungitna, la lit pandangen, ras terpilih jadi kemberahen raja. Janah ngerana ia man Ester nina, janah Ester enda sekalenda jadi tokohta tentu rikut ras Mordekai. Nina Mordekai man bana, "Ola kari iakapkenndu, enggo kenca kam tading i istana, enggo jore nari sikerajangenndu," nina. Tinggal di istana enggo siingetken tentu enak. Berpihak kepada raja dan raja yang melindungi, ya, secara doni lebe kai nari kin si nanggel e, bagelah. Kecuali raja ndai pe kernep, talu perang misalna, banci ka memang musuhi kal ate. Tapi sejauh raja masih berkuasa, ya, ratu pasti sedemikian rupa bahagianya kegeluhenna, Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, secara kegeluhen memang adalah tindakan bodoh situhuna adi Ester nggit nadingken istana guna engkelini bangsana, bage kin. Tapi kai si jadi? Enda me si jadi pelajaran man banta si cukup luar biasa arah kata-kata Mordekai enda. Ula kari akapndu, adi la kam ikut engkelini bangsa Israel enda, enggo banci senang akapndu. Payo nge kari, bangsa Israel enda lit kari si nampatisa tah japa pe. Tah japa pe. Ya, jadi hal enda kiniteken kal ngerana, maka kin enda. Lang sebalikna pe bage ka nge. Ya, la sampatindu beneh Israel enda. Tapi beneh pe ikut kam mate, tapi la kai iangkat Mordekai ri. Hal yang positif. La pe kam lit kari si nampatisa nina, perlu jadi persinget man banta kerina, terlebih man bandu Moria si kelengi Tuhan, memang ula kal pertewas ncidahken nggitna ipake Tuhan guna pegeluhken jelma sekaliutta, menyemangati, nehken kekelengen kiniulin man teman-temanta, man sekaliutta Moria si kelengi Tuhan. Jadi ula kari akapndu adi si nampatisa tah ja nari gia. Tapi adi bage pediatndu kam pe kari mate nge. So adi kernep Israel, kam pe orang Israel nge. Sekalipun tinggal di istana, berlaku hukum itu bage kira-kira. Jadi saat e tentu jadi pergumulen kal bas Ester, ula pedasa kal si sambung nats enda bage kin. Sebagai orang istana, sebagai ratu, ipake ka guna ndalanken kai si bertolak belakang sura-sura raja, tentu satu pemikiran yang cukup luar biasa, tapi kai si jadi? Gendekna Ester kalak si tetap erkemalangen man Tuhan. Uga ge enggo sikapna, uga ge enggo bayakna, uga ge enggo senangna, uga ge tabehna iakap nggeluh bas istana. Tapi kepeken konsisten, tetap paguh ia erkiniteken, erkemalangen man Tuhan. E pe catatan penting man banta kerina, terlebih kam Moria, bage kin, ula paksa mesera nge ngenca kita erdibata. Atau pe sebalikna ka, ula ka paksa senang siakap e ngenca singet Dibata. Tapi senang tah susah, sehat tah sakit, meriah ukur tah ceda ate, nina bas perpadanen Raja Buah, Moria si kelengi Tuhan. Kita tetap setia, terlebih man Dibata, ku ja kita erkemalangen. Em Ester. E maka kai si jadi? Mempertaruhkan nyawa, maka nina man Mordekai, "Mulih kam pepulung dage kalak Israel kerinana, suruh dage ia ertoto man Dibata, erpuasa pe. Aku pe bage." Si jadi inti i je e me, bere maka Dibata erdahin, bere maka Dibata ncidahken kuasaNa, bere maka Dibatalah si berotoriter, nina cakap-cakap si genduari megati si begi mage i bas kondisinta enda. E maka mari kita ncidahken kinimeteruken ukurta, kinilangasupenta alu ngelakoken erpuasa ndalanken si ngena ate Dibata, njaga kiniulin Dibata si bas dirinta enda, em si lakoken. Aku pe ras suruh-suruhenku pe bage kari kuban. Nina Ester. Janah bage me ilakokenna i bas pertoton jelma si nterem, seh buarina, Berkat kari aku nina, berkat kari aku njumpai raja. Anem e ngelanggar, sebab undang-undang ngatakensa, paksa si e undang-undang kerajaan ngatakensa maka la banci ise pe ngadap man raja adi la idilona. Sebab adi la idilona merasa terganggu ia, hukumenna hukumen mate. Age e mage kene maka kemberahen pe ia punya keterbatasan kesempatan, kecuali ni memang paksana kal meriah ukur raja, jadi ka kal atena si njumpai ia e, banci senyum ia, dudukenna tongkat emas. Adi e dudukenna, terkelin jelma, banci ngerana ras raja, nuriken ukurna. Bage. Adi lang, hukumen mate. Enda me si ilakoken Ester, mempertaruhkan nyawa ujungna. Mempertaruhkan kesenangan, mempertaruhkan posisina ratu, lebih asa si e mempertaruhkan kesahna ia. Demi nehken kekelengen man rarasen Tuhan, i ja igejapna itu adalah panggilan Tuhan i bas dirina guna ngkelini bangsa Israel. Terlebih i bas konsekuensi, la pe dalankenna e, la banci lang adi memang keri erdalan sura-sura Haman, bas paksana kari Ester pe kernep ka nge. Enggo adi bage, adi gua pe mate nge, begitu kira-kira. Tentu menyederhanaken, tapi labo. Ester memang kin luar biasa i bas ketetapen ukurna kiniteken man Tuhan. Alu bage, kuga dage maka Ester tersehi kai si jadi temanta enda, megenggeng ngalaken perbeben. E me erdandanken ia kerina i bas paksa-paksa kegeluhenna, tetap nggeluh rembak ras ersukuten erkemalangen man Tuhan. Tempatkenna hal si e i babo kerina kiniulin doni enda, termasuk posisi sebagai ratu i tengah-tengah istana. Ulin akapna tetap erkemalangen man Dibata, sekalipun kehilangan posisi jadi ratu, bage kira-kira Maria si kelengi Tuhan. Jadi, tapi jadi Tuhan kan la kehilangan jabatan e, la kabo, mage kita, tapi dia harus memilihkan Ester itulah. Jadi, lebe sada jemaken man banta kerina, terlebih kam Moria, maka adi ateta megenggeng, tempatkenlah bahwa hal nggeluh rembak ras Dibata, hal erkiniteken paguh man Tuhan, hal erkemalangen man Dibata adalah hal yang paling utama dan pertama i bas kegeluhen enda, i babo kerina dinamika kegeluhen enda pe mage kin. Jadi, alu bage, em si mewarnai kita menghadapi, sebab menghadapi kesenangen, kesenangen e pe la meneken kita erkiniteken man Tuhan, bahwa perbeben pe la maba kita bene i bas erkiniteken man Tuhan. Tapi kerembakenta ras Tuhan memampukan kita menghadapi kesenangen bas geluh enda pe, semaka kesenangen e pe la meneken kita. Kerembaken ras Tuhan ka, e ka mewarnai kita menghadapi perbebenta, termasuk paksa genduari enda. Virus corona, COVID-19 tetap denga jadi temanta, nanggiar dalan vaksinasi genduari mage kin. Bage pe keadaan-keadaan, termasuk imbas protokol kesehatan, perekonominta mungkin terganggu. Igugung kuta kemulihenta, erupsi ka Deleng Sinabung. Angin kaling sungsung, udan baho ka, ncedai kerina, longsor, erbage-bage kejadin si bas kita mage kin. Tapi di kita rembak ras Tuhan, kerembakenta ras Tuhan e, kita ngelakoken pendekaten, e maka si lang-langna tetap ukurta, ras rukur kita, kai denga banci sibahan i tengah-tengah situasi bage rupana. Erbahanca kita megenggeng. Seh maka bagi Ester mampu melakukan satu perbuatan untuk menyelamatkan dirinya, tapi bukan itu yang utama, justru menyelamatkan jelma si nterem, dia menyelamatkan dirinya jadina. Sekalipun mempertaruhkan nyawanya, tapi justru dengan itu dia menyelamatkan nyawa orang banyak, dan ternyata dengan itu menyelamatkan nyawanya. Enda pe agak unik kalimat enda mage kin. Ise mpertahanken kesahna nina Tuhan Yesus, kebenen nge kesahna nina. Tapi ise kebenen kesahna erdalanken aku nina, ia ndatkensa mulihi nina. Malah di erta ulihken 100 kali lipat nina Tuhan Yesus langsung i bas khotbahna, Moria si kelengi Tuhan. Bage kepeken em ilakoken Ester genduari enda. Jadi kedaten dialah tokoh kita, megenggeng. Arah memang didiken Mordekai, Mordekai pe la banci silupaken i bas posisi enda mage kin. Megenggeng ia, ras i bas kinigenggenna, semakat datsa satu langkah yang dunia ini berpikir bahwa itu langkah yang terbalik, menjalani mara bahaya, tapi em kepe dalan keterkelinen. Bage kepeken, bage kin, tapi bage em kepeken. Maka kinigenggengen ndai dat Ester dan ulihna erkeleng man Tuhan. Kita pe bage kam Moria terlebih-lebih, banci megenggeng adi paguh erkiniteken man Tuhan, itu ditempatkan di atas segalanya, bage kin. Janah sipalasken si e, pang kita mengabaikan kai si gelgel kiniulin-kiniulin doni enda, adi e kin ngabati kita guna ncidahken paguh erkiniteken man Tuhan. Termasuk ketika kita ndalanken protokol kesehatan enda. Iya, adi meriahna siakap me, iya, salamlah. Adi kam cipiki-cipika kang e, ma bage meriah jumpa ras teman, bersenda gurau, bage ka e, enda pe ndai kam bermain peran ka aturen PANT, na meriah kal min ndai, bage kin, meriah kal min ndai, bervokal grup, cukup luar biasa banci sidahken bage. Kiniulin, tapi sekalenda ncidahken kita pentar menyikapi si reh bas Matari, megenggeng sabar kita ndalani si kerina, semaka la ngkurangi kualitas pertemanenta, tapi sidalanken protokol kesehatan sedemikian rupa. E me si perlu sidalanken. Jadi, bage pe, genduari enggo kam mungkin lebih bebas pe, tapi i bas ndaiken dahin pe, ndube sempat ka kita dirumahken dalam tanda petik kerinana, bage kin enda. Tapi pang kita tetap muat keputusen, rikutken si ngena Dibata i tengah-tengah situasi. Alu bage, Moria si kelengi Tuhan, mari siteladani si usih Ester i bas kerina perdalinen kegeluhenna, bage kin. Terlebih ketika dia mempertaruhkan nyawa demi nyawa orang banyak, akhirnya bahwa nyawa orang banyak diselamatkan, juga nyawanya, bahkan statusnya di istana. Maka justru labo itotonta, labo itotonta, Haman si bersura-sura ndai meneken kalak Israel, enggo nikapken tiang gantungen man Mordekai e. Akhirnya bas tiang gantungen si bahanna, i je ka me ia igantung. Enda ilustrasi nge man banta, bage kin enda, labo banci lang, si erbahan jahat e, ia pagi ngaloken ulih kejahatenna. Jadi ula ka siperani, bage kin, ula ka siperani. Jahat kalak man banta, sibuat ukumenna man banta, rugi kal e, rugi kal e, bage kin. Jahat ia, ialah ngaloken ulih kejahatenna. Nah, adi banci denga si mbari sitotoken, tapi adi lang kita tetap konsisten megenggeng i bas kerina perbebenta nggeluh. Tentu jadi ka nge bagi Ester-Ester si genduari kerina kam Moria. Kelengindu jelma si nterem, terkelin kam ras isi jabundu. Tapi paksa kam ngukurken bandu saja, banci kam pe labo terkelin, jelma si nterem pe banci kernep ka. Protokol kesehatan pe bage ka nge, sijaga kesehatan temanta, ermasker kita gelah ola ia kena droplet bas kita nari, ola kita mbatuk kena ia, sijaga temanta, akhirnya kita pe enggo terkelin. Contoh sederhana, tentu malem kal ate adi banci kita ncidahken kinigenggen i bas kerembakenta ras Tuhan. Tuhan masu-masu kita tetap. Amin. Jadi, bas bahan PA-nta sekalenda, bermain peran nina, la mungkin banci silakoken enda, tapi bicara lagi bage, bas banci nge, siulihi ngoge Ester ndai, sibayangken posisinta bas Ester. Cubaken paksa idilo Mordekai kita, ipertaruhken kesenangenta, ras guna keterkelinen jelma si nterem, cubaken sikalimatken kai nge ninta ngaloi Mordekai. Ester enggo lit, bage kin enda, Ester enggo lit, kai nge ngaloita. Jadi bicara lagi pas, jenari cubaken belasken kai si belasken Ester enda. Cuba belasken kai si belasken Ester enda, termasuk i bas ayat-ayat terakhir ndai, bage kin, ayat 16. Nah, ayat 16 kata-kata Ester ndai, cubaken belasken bas kam Moria kerina. Dibata si masu-masu. Amin, toto kita. Bujur Bapa, enggo ipersingeti kami maka labo banci kami ibeneken si kuga pana pe. Saja cukup carandu guna ngkelinisa, i bas dalan keterkelinen si sikapken Kam. Tedeh atendu lit kalak si megenggeng, saber, paguh, erkiniteken, erpengarapen, erpengendes, erkemalangen man bandu, desken Ester. Bapa si ni Surga, genduari enda kami idilo ngusih perbahanen Ester i tengah-tengah kegeluhen kami, sebab kami pe idempar erbage-bage pergumulen. Tapi tek kami, Bapa, ngasup kami megenggeng, sebab Kam Dibata sembah kami si ngkelengi kami. I bas Tuhan Yesus reh kami ngataken bujur kerna kataNdu. Amin. Rikutken semalna, maka i bas kita RPA si sehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta enda, siendeken ende-endenta i bas kitab ende-enden nari, ende-endenta nomor 276, 276 ayat 1 ras ayat 3. Marilah ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga. KataNdu arah bahan PA kami enggo aloken kami. Kami banci megenggeng, saber, ras banci ipakeken maba keterkelinen si isikapkenNdu man doni enda. Adi kami tetep ngelak ras Kam. Terpuji Kam, Tuhan, janah e enggo nanami kami pe bas dalan kegeluhen enda. Paksa enda tole kami ngataken bujur soal kesempaten guna mereken persembahen. Jadi kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu terkhusus bas Moria, ndalanken persadan kesaksian pelayanen, anem gia i bas keadaan khusus denga genduari enda. Bapa si ni Surga, endesken kami, keluh kami, jabu, dahin, usaha, si banci ilakoken kami raduken anak jabu kami kerinana. Bapa, cidahken maka e kerina ilakoken kami i bas kerembaken ras Kam, lit i bas kuasa ras pemasu-masuNdu, tentu la banci lang ertangkasna man kami simpar keleng ateNdu. E maka kerina keadaan kesempaten man kami, guna ngataken bujur sebab simparna perkuah ateNdu aloken kami. Endesken kami ku bas tan keleng ateNdu. Jenari Bapa, i bas paksa enda, ertoto kami ku Kam nandangi kerina pernanden-pernanden kalak si tek i tengah-tengah jabu, raduken tentuna anak-anakNdu bas doni enda. Gelah tetap banci ncidahken usihen nggeluh i bas menghadapi erbage-bage kegeluhen, terlebih perbeban, perbeben, kesusahan, kendalen ate. Paguh, megenggeng, la bene ukur, la putus asa. Seh maka la erbuahken perbahanen-perbahanen cidahken kerangapen, keegoisen, ras ngukurken bana. Tapi bagi Ester, i bas ia ngkelengi jelma si nterem, ia pe terkelin ras kerina jabuna pe, bage pe ras kerina kade-kadena. Bage pengarapen kami anak-anakNdu si tek bas doni enda, Tuhan, terlebih pe anggota Moria kerinana. Jenari totoken kami gerejaNdu, gelah banci tetap erdalan nehi pendiloNdu, cidahken persadan kesaksin pelayanan. Rikutken kondisi khusus enda, bereken kepentaren man kemahen-kemahenNdu, sareanNdu kerina, ngaturken dahin-dahin persadan kesaksin pelayanan guna ilakoken kami ras-ras. Janah alu bage anak-anakNdu kerina pe jadi usihen i bas kinigenggengen, kesabaren ate ras semangat pembarken keterkelinen si rehna bas Kam nari man doni enda. Alu bage jadi me kami Aron si maba pasu-pasuNdu i bas doni enda, Tuhan. Totoken kami pe gerejaNdu menyongsong sidang Majelis Sinode. Gelah kerina erdalan alu mehuli, anem gia ilakoken secara virtual, tapi tek kami Bapa i bas kelek ateNdu banci erbuahken si mehuli. Besen kami ku bas tanNdu. Tentu la kami lupa ertoto kerna bangsa negara kami, pemerintah kami, gelah tetap erdalan i bas kuasa kekelengenndu, ras i bas kepentaren lit i bas ia, terbuatsa kebijaken guna dalan kami ras-ras. Alu bage Tuhan, banci kami ngenanami kiniulin i bas doni tinepaNdu si lanai lang-lang ulina negeri kami tercinta, Republik Indonesia enda. Bapa si ni Surga, totoken kami anak-anakNdu si lit i bas kerna kiniseran. Bapa, gelah ia pe tetap megenggeng. Subuk erdalanken disiplin protokol kesehatan terimbas ku bas perekonomian, bage pe i sekitar lingkar Sinabung ceda suna-suna denga erupsi Deleng Sinabung, bage pe si kena baho, bage pe si kena angin kali sungsung, kena banjir, kena longsor, ras erbage-bage kejadin. Peingetken maka Kam Dibata ngasup engkelengi ia lebih asa kecedan si jadi e Tuhan, ras pake tan-tanNdu si melias anak-anakNdu kerina guna mpahangi babana si berat. Bapa, umputen kegiatan kami pe nisengai ku bas tanNdu. Inget kami kerina teman-teman kami, terlebih i bas kesehatenna si terganggu, mari Tuhan pepulihken gelah serta kesehatenna. Terpuji Kam Tuhan, enda toto ras pingko-pingko kami, desen kami raduken persembahen kami. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Cuah-cuah, salam sehat bandu Moria kerina, seh jumpa ka kita i bas PA-nta berikutna. Tuhan tetap masu-masu kita kerina. Amin.